بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الدرس 62. 62-гӀа дарс. نموذج إعراب أسماء الإشارة. ХӀинца асмаул ишараташна иӀраб даларе кеп юьйцуш ю вай. Дуьххьалера масал: هذا رجل, هذا رجل ду. Я оцу رجل метта هذا كتاب ала а йиш ю вай. ХӀара жайна ду, я хӀара стаг ву аьлла. Ну, иӀраб цхьатерра ду аьлла, хьадалийна шиъ масал. هذا, хӀа ша цхьаъ хьаэцчи, حرف للتنبيه, иза само йойтуш хьарф ду. Вай ма-аллара, хӀара аьлла, само йойтуш, иза хазийтархьама далийна ду хӀа. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. За аьлчи алиф ду чаккхенгахь, алифан тӀехь сукун ю. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. ХӀинца цхьаволчун, хӀа аьллачу хенахь, مبني على السكون муха ду иза, هذا аьлча алиф да ма дац олий хета-кх вайн. Вай ша цхьаъ хилча хьадала доккху иза. И алиф хӀокхахь долуш ду, просто аларгахь дӀадаьккхина ду вай иза. Цул тӀаьхьа وذا бохуш дерг اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, сукун тӀехь хийцалуш дац и дош, في محل رفع مبتدأ, махьаллехь рафӀа ду цуьнан, махьаллехь рафӀ ду бохург хӀун ду, иза рафӀан метта деана иза. ХӀинца оцу за бохуш йолу исмай метта, муьлхха муӀраб исам еача, рафӀ хир дара-кх цунна. ХӀара мабни хилар бахьана гучудолуш дац. Цундела иза рафӀе метта ю. Ас боху масала, محمد رجل аьлча, محمد аьлча гучудолу-кх и. Иштта рафӀе метта ду боху иза. ТӀаккха في محل رفع مبتدأ, иза мубтада ду. Мубтада цунах хӀунда аьлла, цунах лаьцна къамел деш долу дела. А رجل я كتاب аьлча хабар аьлла Ӏаддитта цо, и Ӏад хӀунда дитта, цунах лаьцна иӀрабаш вай дина дела. هذه سيارة аьлча, я تِه سيارة аьлча, ذي سيارة, تِي سيارة аьлча церан маьӀнаш цхьаъ ду. ХӀара машин ю. Я هذه سيارات аьлча, хӀорш машинаш ю. Иштта ала йиш ю. ХӀинца иӀраб лучу хенахь, هذه, хӀа, حرف للتنبيه, иза хьарф ду само йойтуш. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. ТӀаккха وذه аьлчи اسم إشارة مبني على الكسر. Исму ишарат ю иза, касрай тӀехь мабни а долуш, في محل رفع مبتدأ, махьаллехь рафӀа ду цуьнан, мубтада ду иза. И ذه аьлчи мубтада ду. А سيارة аьлчи خبر, иза хабар ду. تاك الدجاجة سوداء. تاك. ДоввахӀ йолу котам Ӏаьржа ю. تاك, та хьаоьцу вай. اسم إشارة, исму ишарат ю иза. Ишар деш йолу цӀе ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. Та аьлча сукун ду-кх цунна. في محل رفع, рафӀ, махьаллехь рафӀа ду цунна. То есть рафӀе метта ю иза, боху маьӀна ду иза. РафӀе метта ю иза. في محل رفع, юха мубтада ду иза. И та аьлчи мубтада ду. А والكاف, каф, хӀокху меттехь долуш долу каф дуьйцу цо. حرف خطاب, хитӀаб хьарф ду иза. ХитӀаб хьарф бохург хӀун ду? ДоввахӀ ерг хьуна бохуш санна, иштта доввахӀ ерг-м хьуна бохуш санна, иштта маьӀна хуьлу. ХитӀаб деш далийна ду иза. ТӀаккха مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. Доцца аьлча хьайна каф хитӀаби, и оцу асмаул ишара чу хоттаделла долу кафи кхин иӀроб хуьлуш дац, махьал ца хуьлу цунна. الدجاجة аьлча хенахь بدل مرفوع, рафӀ дина бадал ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду. سوداء аьлча خبر, хабар ду. كانت تلك الكاتبة مشهورة. ДоввахӀ йолу яздархо хилла-кх гӀараяьлла. ГӀараяьлла, مشهورة. كانت аьлча. Хьажал, كانت аьлча فعل ماض ناقص ю иза. Мади фиӀл ю иза, накъис ю. Накъис вай хьалха хьахийна дара, делахь накъис бохург хӀун ду? Дера накъис бохург исмайца кхачо ца йо бохург ду шуна. Ас كانت تلك олий, маьӀна кхочуш ца хуьлу цунна. ХӀара хабар далийчий бен цунна маьӀна кхочуш ца хуьлу дели, цундели цунах накъис аьлла. МаьӀна накъис бохург ду цунна. МаьӀна эшамехь ду цуьнан, деккъа цхьана исмайца хьаала. Ахь хабар тӀетоьхчий бен маьӀна ца дузу цунна, цунах накъис аьлла. تلك аьлча ти, اسم إشارة, ишар деш йолу исм ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل رفع, махьалле рафӀа ду, اسم كانت, канай исм ю, ти аьлча. واللام, лам, واللام. اللام боху цо, للبعد, генахь хилийтар. ХӀума доввахь аьлла, и генахь хилар гойтуш бу боху оцу меттехь болу лам. والكاف, каф, حرف خطاب, иза хитӀаб деш долу хьарф ду. Шега къамел деш верг билгалвеш, шега обращение еш верг вуй, и билгалвоккхуш долу хьарф ду иза. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза, ка аьлча. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цхьанний метта ца хӀутту иза. Я рафӀ, я насб, я джар, цхьанний метта ца хӀутту цунах мафӀул, я кхин цхьа а хӀума ца хуьлу боху маьӀна ду иза. ТӀаккха الكاتبة аьлча, صفة مرفوع, рафӀ дина сифат ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду рафӀ хилар билгало. مشهورة аьлча, خبر كانت, канай хабар ду иза, منصوب, насб дина. КхидӀа йина яц цо, и иӀрабаш вай хьалхе Ӏамийна дела Ӏаддитта. أولئك طالبات. Довварниш дешархой бу, йоӀарий бу. أولئك аьлча, أولئك اسم إشارة, ишар деш йолу исм ю, مبني على الكسر, каср тӀехь мабни ю, في محل رفع, махьаллехь рафӀа ду цунна, مبتدأ, мубтада ду, أولئك аьлча. والكاف, каф, أولئك бохуш долу каф, حرف خطاب, вай ма-аллара хитӀаб деш долу хьарф ду иза, шега обращение еш. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза, фатхьа ю оцунна тӀехь, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц цунна. طالبات аьлча хабар, иза хабар ду. أولئك бохучун хабар ду. هذان طالبان. ХӀара ши дешархо ву. هذان. ها حرف للتنبيه، مبني على السكون، لا محل له من الإعراب. МаьӀна вайна хууш долу дела Ӏаддуьту ас, хӀокхул хьалха масийттаза маьӀна дина вай. هذان бохуш дерг اسم إشارة, ишар деш йолу исм ю иза. مبتدأ, мубтада ду иза. مرفوع, рафӀ дина, рафӀ дина мубтада ду иза, исму ишара. ТӀаккха وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ду, نيابة عن الضمة, доммай метто. И алиф рафӀ хилар метто боху, то есть алиф, хӀун олу цунах, и рафӀ дина ю боху. Цуьнан рафӀ хилар билгало алиф ду, доммай метто. цуьнан роф хилар билгало алиф ду, доммай метта долу. ХӀунда? لأنه ملحق بالمثنى, иза мулхьакъ ду боху мусаннах. То есть мусаннах тардина ду иза. ИӀраб даларехь мусаннах тера ду иза. Двойственное числох тера ду иза. А къелас кхин иӀраб дина цунна. Шуна лаахь доьшур ду вай, делахь коьрта иӀраб и ду шуна, оцу тӀадам тӀе кхаччалц. ТӀаккха къелас хӀун боху? اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза, مبني على الألف, алифан тӀехь мабни ду иза, لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. في محل رفع مبتدأ, махьалла рофӀа ду мубтада долу. Ну, къелас мабни аьлла цунах. والنون حرف تعويض, а нун таӀвид хьарф ду. طالبان аьлча خبر, хабар ду. ХӀара мубтада ду, хӀара хабар ду. А хӀинца вай хьаоьцуш дерг хӀун ду? Къелайнийн хьаоьцу вай, я дуьххьарлерниг хьаоьцу аьлчи, вай я дуьххьарлерниг хьаоьцуш ду шуна. Къелайниг а ца оьцу вай. И цхьаъ хиъча доьшуш ду вай. نمدح هاتين. نمدح هاتين аьлчи, вай хастош бу, масала, хӀара шиъ. نمدح فعل مضارع, мудориӀ фиӀл ю, وفاعله, цуьнан фаӀил ву оцу чохь, вужуб волуш, нахьву. А هاتين аьлчи, ها حرف للتنبيه ду, مبني على السكون لا محل له من الإعراب. А تين аьлча, وتين. Оцу меттехь ва оьшуш дац шуна, ца хаьаш хилла шуна. وتين. Ва оьшуш дац. تين аьлчи, اسم إشارة ю иза, ишар деш йолу исам ю иза, مفعول به منصوب, насб дина мафӀул бихӀи ю боху исму ишара. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الياء, я ду боху, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долу. Фатхьай метта долу я насб хилар билгало ю. لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тарйина ю боху иӀраб даларехь. ИӀраб лучу хенахь, ахь мусаннан иӀраб муха ло, цунах тера ю боху. Масала, طالبين аьлча, оцу мусаннан طالبين бохучун иӀраб даларх тера, хӀара цунах тера ду боху иӀраб даларехь. ТӀаккха вай ма-аллара, и шолгӀаниг а къелайнийн ю, иза юьйшур ю-кх вай. اسم إشارة مبني على الياء, исму ишарат ю иза, мабни я тӀехь йолуш, لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. في محل نصب, махьаллехь насба а ду, مفعول به ю иза боху. رأيت تين كالمرأتين. ТӀаккха суна гайна довр ши зуда. رأيت фиӀл ю, ту фаӀил ву, тӀаккха кхидӀа. تين ка аьлчи, اسم إشارة, исму ишарат ю, مفعول به منصوب, насб дина мафӀул бихӀи ю боху иза. ТӀаккха, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, цуьнан насб хилар билгало хӀун ю? الياء, я ду, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долу. لأنه ملحق بالمثنى, иза иӀраб даларехь мусаннах тера долу дела. Эццехь, всё, и дуьххьара иӀраб ду шуна вай Ӏамо дезаш дерг. КхидӀа, вал, хӀара къелайниг Ӏад юьту вай, вай хьалхе ма-аллара, цунах тера ю шуна иза. والكاف, каф, حرف خطاب, хитӀаб хьарф ду каф, تين ка аьлла, оцу меттехь долу каф. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц цунна. المرأتين аьлчи, بدل, бадал ду иза, منصوب, насб дина. А нагахь санна вай олий цунна тӀехь الطالبتين аьлча, тӀаккха цунна иӀраб صفة منصوبة, иза насб дина сифат ду. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало الياء, я ду, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долу, لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. والنون حرف تعويض, оцу меттехь долу нун таӀвид хьарф ду. Цуьнан метта хӀоттийна, компенсировать дина нун ду. نصرتك ذلك. ذلك. Вай ма-аллара, نصرتك фиӀл фаӀил ву. ТӀаккха ذلك аьлча, ذا اسم إشارة مبني على السكون في محل نصب, махьаллехь насб ду цуьнан, مفعول به ву иза. واللام, лам, ذلك аьлча, للبعد, генахь хилар гойту. Ас гӀо дина доввахь волчун, не хӀокхахь волчун, доввахь. والكاف, каф оцу меттехь дерг حرف خطاب, хитӀаб хьарф ду. ХӀунда аьлча ахьа хьаьнга деш къамел ду. Стаг вуй хоуьйту, тӀаккха шега къамел деш верг мила ву хоуьйтуш, обращение еш верг мила ву хоуьйтуш долу хьарф ду иза. مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. تلك سيارات جديدة. Довварниг, довварниш керла машинаш ю. Керла. تلك аьллачу хенахь ти اسم إشارة, исму ишарат ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни йолуш, хийца а ца луш, ян тӀехь сукун ю-кх ти аьлча. في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, мубтада ду иза боху, ти аьлча. واللام, лам, вай ма-аллара, للبعد бу, генахь хилар гойтуш. والكاف, каф, حرف خطاب ду. Довварниган хьуна, то есть довварниган хьан керла машинаш ю-кх бохуш санна, ну, къамел ахь хьаьнга деш ду гойтуш ду-кх оцу кафо. ТӀаккха кхидӀа. سيارات аьллачу хенахь хабарун ду иза, а جديدة аьлча نعت حقيقي, хьакъикъи наӀт ду иза, لسيارات, سيارات бохучун. Вай хьакъикъи бохург хӀун дара? Прямой ша хӀара дош хӀокхунна тӀаьхьадогӀуш ду-кх, ша тӀаьхьадогӀучун цо куц хӀоттош долу дела, цунах хьакъикъи олу. ТӀаккха مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду иза. آخذ هذا الكوب الملآن. Ас хьаоьцуш бу хӀара буьзна стакан. آخذ фиӀл ю, فاعله, цуьнан фаӀил ву оцу чохь. هذا аьлча, حرف للتنبيه, самаваьйтина хьарф ду, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. ХӀа аьлча, مبني على السكون ду иза. الكوب аьлча, بدل منصوب, то есть шолгӀаниг. ТӀаккха ذا аьлча, ذا бохуш дерг хӀун ду? اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل نصب مفعول به ю. ХӀара дош йолу ذا мафӀул бихӀи ду. КхидӀа, الكوب аьллачу хенахь بدل منصوب, насбин бадал ду иза, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа насб хилар билгало ю. الملآن аьлча, نعت حقيقي, хьакъикъи наӀт ду иза, للكوب бохучун. منصوب مثله, цунах тера насб дина а ду иза, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. إن القصة هذه مهمة. ХӀара къисса дийцар, то есть бакъалла дийцар, иза коьрта ду. إن حرف مشبه بالفعل. إن ша хьарф ду, مشبه بالفعل, фиӀланах тардина. ТӀаккха القصة аьлча, اسم إن, إن исам ю иза, منصوب, насб дина а ю. А هذه аьлча, ها حرف للتنبيه, танбихӀ, самавоьдуш долу хьарф ду ха. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. А ذه аьлча, اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза, مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ю иза, في محل نصب, махьаллехь насб а ду цуьнан, نعت للقصة, къисса бохучун наӀат ду иза. А мухӀимма бохург خبر إن, иннай хабар ду, мухӀим бохуш дерг. مررت بمحمد هذا, со чекхваьлла хӀара Мухьаммад волчухула. مررت аьлча, фиӀл ю, фаӀил ву, بمحمد الجار والمجرور, жар мажрур ду, а هذا аьлча, ха حرف للتنبيه ду, مبني على السكون لا محل له من الإعراب. ذا аьлча اسم إشارة ю, ишар деш йолу исам. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل جر, махьаллехь жарра а ду оцу зан, тӀаккха نعت لمحمد, наӀат ду иза Мухьаммад бохург. Ну, доцца аьллачу хенахь, и за бохуш дерг наӀат ду боху оцу Мухьаммад бохучун. إن أولئكم عاملون. إن حرف مشبه بالفعل. إن хьарф ду фиӀланах тардина. أولئكم аьлчи, أولئك аьлчи, اسم إشارة, исму ишарат ду иза, مبني على الكسر долуш. مبني على السكون ца хуьлу шуна, مبني على الكسر ду. ТӀаккха кхидӀа, في محل نصب, махьаллехь насба ду, исму инна ю иза. А وكم аьлчи حرف خطاب, хитаб хьарф ду иза. Шега обращение еш ду. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц цунна. عادلون аьлчи خبر إن ду. ذلكن كتابكن. ذلكن аьлча, ذا اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. في محل رفع مبتدأ, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, мубтада ду иза. واللام, лам, للبعد ду. И лам хӀума генахь хилар гойтуш долу, доввахь берш аьлла, иштта, лам للبعد ду, генахь хилар гойтуш. А وكن аьлчи حرف خطاب, хитаб хьарф ду иза, مبني على الفتح, фатхьа тӀехь мабни долуш, لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. А كتابكن аьлча, كتاب خبر, хабар ду. والكاف للخطاب, каф хитабан ду, ضمير, то есть каф оцу меттехь дерг, والكاف الخطاب, и хитабан долуш долу каф ضمير, иза дамир ю. والنون المشددة, а ташдидин нун, оцу меттехь долуш долу ташдидин нун, علامة جمع المؤنث, иза жамӀ муаннас хилар Ӏаламат ду, билгало ю. قرأت القرآن الكريم هنا, ас дешша сийлахь долуш долу Къуръан хӀоккхехь боху маьӀна ду. ثم аьлчи, ثمة аьлчи массеран цхьа маьӀнаш ду. قرأت фиӀл ю, فاعله цуьнан фаӀил ву оцу чохь, чухула верг. А القرآن مفعول به ду, الكريم наӀт ду, хьакъикъи долуш, للقرآن бохучун. А هنا бохуш дерг اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни долуш, في محل نصب, махьаллехь насб ду, ظرف مكان, зарф макан ю هنا аьлча. متعلق بالفعل قرأت, иза хоттаделла ду боху цуьнан маьӀна قرأت бохуш йолчу фиӀланах. А فتح الكتاب من هنا. Жайн хьадиллина хӀоккхехь. فتح аьлча, فعل, фиӀл ю иза, الكتاب наиб фаӀил ву, цул тӀаьхьа من حرف جر مبني على الكسر. Жарр хьарф ду иза, мабни долуш касрай тӀехь. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. А هنا бохуш ерг اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни йолуш, في محل جر, махьаллехь жарр ду цуьнан بمن дина. والجار والمجرور, жар, мажрур, متعلقان, шиъ хоттаделла ду بالفعل فتح бохучунца. ها أنا ذا، ها أنت ذا, церан иӀраб ду шуна. ХӀара ву-кх со. ТӀаккха ها حرف للتنبيه ду, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. لا محل له من الإعراب. А أنا аьлчи ضمير منفصل, мунфасил дамир ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни долуш, في محل رفع مبتدأ олу цунах. А ذا аьлчи اسم إشارة, исму ишарат ду иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни долуш, في محل رفع خبر, في محل رفع خبر, иза махьаллехь рафӀ дина хабар ду, ذا бохуш дерг. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.